Nuannaarutigaara. Avatangiisinut naalakkersuisoq nuannaarpoq. Siumut nalornereersorlu akuersimmat nunarput Parisimi isumaqatigiissummut ilannguttussanngorpoq. Avatangiisinut periusissiat tassaasissaavoq. Kikkut nunatsinni tamaviit, nunarput tamaviit eqqarsaatigalugu suliffeqarfiit assigiinngitsut peqataaffigisaanik. Suliaqarfiusussaq. Ullumi pingasunngornermi Qanoroomi TV-kkut nutaarsiassiinissarput piffissanngorpoq, isiginnaarluarisi. Nutaarsiassiinitsinni ullumikkut ulloq nunatsinni aalisartunut piniartunullu ulloritinneqarneranut tunngatillugu takusaqarumaarpugut. Aammali qulimiguullit imaattut marluk Air Greenlandip ukiuunerani Kujataaniitsinneqarnissaannik aalajangernera pillugu ilanngutassiassaqarpugut. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusia pillugu nunani tamalaani 2015-imi Parisimi isumaqatigiissutigineqartumut nunarput ilanngutissasooq Inatsisartut ippassaq akuersissutigaat. Aalajangerniarneq sivisuvoq, Siumumi Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunnissamut akuersinissamut sivisuumik nalornisimavoq. Parisimi isumaqatigiissummut uunga nunatta ilannguttussanngornera qamani amerlanerussuteqartut ippassaq akueraat. Nuannaarutigaara. Naalakkersuinermi aquut Inuit Ataqatigiit 2021-mi paarilermassuk Parisimut isumaqatigiissummut ilanngunnissaq kissaataalerpoq. Siumukkulli naalakkersuisooqatigiinnut siorna ilanngukkamik kissaataasoq tunuarsimaarfigaat. Nueqatigiinni sunniutissai, pitsaaqutai, ajoqutai, tamaavisa qulaarluarsimatinnagit Inatsisartuni aalajangiiffigissanik saqqummiussoqassanngitsoq. Nunarpulli Parisimi isumaqatigiissummut ilanngutsinnagu silap pissusianut periusissiamik suliaqartoqaqqaassaaq. Kingorna NDC-mik taasamik nunap ilaasortanngortup gassinik silaannarmik kissatsitsisumik aniatitsinermut annikillisitsinissamut suliniutiminnik taamatullu silap pissusiata allanngoriartornerata sunniutaanut naleqqussarnerminnut nassuiaammik suliaqartoqassaaq. Avatangiisinut periusissiat tassaasissaavoq. Kikkut nunatsinni tamaviit, nunarput tamaviit eqqarsaatigalugu suliffeqarfiit assigiinngitsut peqataaffigisaanik. Suliaqarfiusussaq. Makku umiatsiaqqat aalisariutit motorii innaallagiatortunik taarsersorneqassasoralugit partiit ilaat isumaqatigiissummut ilanngunnissamut akuersinissamut tunuarsimaaleraluarput. Tamannali pinavianngitsoq naalakkersuisoq nassuiaavoq. Ukiut siulliit immaqa 10-15-it aalisarnermut tunngasut ilanngutinngikkallaassavagut. Taakkua nalunnginnatsigit nammakkuminaattuussasut aningaasatigut. Taamaammat Siumut isumaqatigiissummut akuerseqataavoq. Taakkulu massakkut qularnaarsimalerneqalermata ataatsimiititaliamiillu sukumiisumik suliarineqarsimalermata taamaattumik ippassaq taanna inaarutaasumik naammassineqarpoq. Parisimi isumaqatigiittoqarnikkut silap kiatsikkiartornerata 1,5 gradimit 2 gradip tungaanut annikillisinneqarnissaa anguniagaavoq. Nunatsinnilu agguaqatigiissillugu sila 3 gradit sinnerlugit kiatsinnerulereernikuusoq Kalistat Lund oqarpoq. Eqqianerpaat maannakkut nunarsuarmi ilagivaat tassa Issittumi nunat. Taamaammallu isumaqarpugut pississamisoorluinnarpoq. Nunatta aamma sallersaalluni, aamma oqaloqataalluni, taamatut pinissaat. FN-imi ilaasortat tassaapput nunatta naalagaaffiit. Silap pissusianut periusissiaq NDC-lu suliarineqareerpata Parisimut isumaqatigiissummut nunatta 2030-mi ilanngunnissaa naatsorsuutaasoq avatangiisinut naalakkersuisoq oqarpoq. Umiarsuarnik takornariartaatinik tikittunut ilaasutut akileraarutissat partiit tamarmik Inatsisartut marlunngormat ukiaanerani ataatsimiinnerminni akueraat. Akileraarutillu annertussusaat ukiut tamaasa naleqqussarneqartarnissaat takornariartaassuarnik tikitsitsisarnerup ineriartorneranut aamma naleqqussarneqartassasut matumani akuersissutigalugu. Inatsisip aalajangiunneqaqqammersup malitsigaa takornariartaassuarnut ilaasut nunatsinni umiarsualivinnut tulannerit tamaasa 2024-mi januaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu 50 koruuninik akiliisassasut. Akileraarutit nutaat ilimagineqarput aningaasanik annertuunik nunatta karsianut kommuninullu pissarsiviussasut. Maanna Inatsisartut ukiakkut ataatsimiileruttorput. Tamannalu septembarip 22-ani aallartippoq. Pilersaarutilli malillugit uani aggustimi tusagassiorfinnut nalunaarut malillugu novembarip qulingata tungaanut ukiakkut ataatsimiinnissaq pilersaarutigineqarpoq. Kisianni Inatsisartut nittartagaat maanna alakkarterukku aatsaat aqaguagu, tassa novembarip 17-ianni 2024-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pingajussaaneerneqassasoq pilersaarutaavoq. Taamaalilluni Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat sapaatip akunnerani kinguaattoorfiulluni naammassineqassasoq pilersaarutaavoq. Qulimiguullit imaluunniit marluk Air Greenlandip ukiuunerani Kujataaniitikkallassagai Naalakkersuisut Air Greenlandillu isumaqatigiissutigaat. Tamanna aqqut taanna atorlugu ukiumut arlaleriarluni angalasartup iluaqutaassasoq neriuutigaa. Erinarsortartoq Josef Lund Josefsen ippassaq Qaqortumiit Narsarsuarmut qulimiguulimmik ingerlaqqittussaq kinguaattooqavoq. Kujataaniit avannamut ingerlasussagaluarpunga ippassaq. Josef Lund Josefsenip nuuteeraliani kingulleq Kujataani tuniniarlugu angallappaa, aamma Nanortalimmikartussaasimagaluarpoq. Qaqortumilu Nanortalimmilu angalasussaagama, kisianni Nanortalik tikinngitsoorpara. Kujataani angallanneq ullut kingulliit kinguaattoorfiungaatsiarpoq. Taamaammat CD-mik saqqummersitaminik tuniniaajartortumut nuannerpallaarsimanngilaq. Uuminaqaaq, tikitassakka taakkua pilersaarutit malillugit tikinnginneri kipiluttunarpoq assut. Taavalu aamma kinguaattoornitta kingunerani aamma Qeqertarsuaq massakkut tikinngitsoorpara. Kisimeeqajanngilarli. Aappi. Narsarsuaq ippassaq anorersuarmat qulimiguulimmik angalasussat kinguaattoornerat pillugu Air Greenlandimiit kalerrinneqallattaapput. Taamaammat ukiuunerani decembarip aallaqqaataaniit februaarip naanissaata tungaanut Kujataani qulimiguullit imaluunniit marluk tallimanik ilaasoqarsinnaasut inissisimasussanngornerat iluaqutaasangatinneqarpoq. Soorunami neriuppunga iluaqutaassasoq. Qulimiguullit marluk Kujataani ukiuunerani angallassissutigineqarsinnaanissaat attaveqaasersuutinut naalakkersuisoqarfiup Air Greenlandillu isumaqatigiissutigaat. Ukioq kingulleq ukiuunerani umiatsiamik qulimiguulimmillu angalaniartut taamaatitsinermik, kinguaattoornermik, angalanissaasalu allanngortinneqarnerinik naleqqutinngitsumik nalaassipput. Taassuma saniatigut allakkat poortukkallu nassiussat kinguaattoorput. Kujataani qulimiguulinnik AS350-inik taaneqartartunik inissiisoqarnera angallannermut qulakkeerinnissasoq Air Greenlandip pisortaanera Jakob Nitter Sørensen isumaqarpoq. Isumaqatigiissut taanna pitsaasuullunilu pingaaruteqarpoq. Ukiuni kingullerni sikuusarnera eqqarsaatigalugu Kujallermi angallassinermut qulakkeerutaammat angallatit atorsinnaannginnerini angallassinissamut timmisartoq ataaseq naammanngilaq. Taamaattumillu nuannaarutigaarput timmisartut pisariaqartitat qulakkeerneqarmata. Nuummukariarlunga. Qaqortumiilli Narsarsuaq aqqusaarlugu avannamukartussap Narsarsuarmi kinguaattooqqissanani neriuutigaa. Neriuppunga taamatut pisoqassanngitsoq. Kujataani Narsarsuaq aqqusaarlugu ilaasunik angallassinermi Air Greenlandip saniatigut Disko Line aamma pulaartut imaatigut angallassisarput. Islandimi Grindavíkimi najugallit 3800 missaanniittut angerlarsimaffimminniit tallimanngormat qimagutsinneqartut suli angerlarsinnaanngikkallarput. Nunap sajutaqattaarnerani inuit angerlarsimaffimminni pigisaat aserortersimapput aqqusernillu qulloorsimallutik. Innermillu anitsisoqaritarsinnaanera aarlerinartumiippoq. Naak nunap sajutaqattaarneri sakkukilliartoraluartut aarlerinartorsiorneq suleqaanngiutinngitsoq Ujarassiooq Islandimi najugalik Riki Pedersen aamma nunani avannarlerni qeqqanik innermik anitsisartunik Ilisimatusarfimmi Nordisk Vulkanologisk Centerimi pisortaasoq DR-imut oqarpoq. Taassuma oqaluttuarnera naapertorlugu peqatarsinnaasut pingasuupput, siullertut qaqqaq anitsinngivissorsinnaavoq, aappaattut innermik anitsisoqarataannaalluni. Pingajuattullu immap naqqatigut anitsisoqarsinnaasoq Riki Pedersenip DR-imut oqaluttuaraa. Kigutilissuit Caribiap qeqertaata Dominicap imartaani illersugaalernissaat sulissutigineqarpoq. Kigutilissuimmi uumasut nungutaanissaminnut navianartorsiortinneqartut ilagaat. Arferit taakku maani Dominicami Caribiap imartaata kangisissortaani Atlantikup imartaata killeqarfiani milutsitsiniarlutik nerlersuiniarlutillu katerittarput. Kigutilissuilli tamaaniittut 500-nit amerlanerunngitsut umiarsuarnit aporneqartarput aalisariutaarsiutinillu nermugussaasarlutik. Taamaammat illersorniarlugit imartaq 800 kvadratmeteringajannik annertussusilik eqqissisimatitsivinngussaaq. Government of Dominica has realized that the sperm whales Kigutilissuit inunniit siulliullutik maaniilernikuusimassagunartut Dominicami naalakkersuisut paasilersimavaat. Taamaattumillu Dominicami naalagaaffimmut innuttaaqataasutut nalilerlugit. Way that few nations have done before. Eqqissisimatitsivikkut pilersinneqarpat sumiiffiup ataqqineqarnissaa arfernullu takornariaqarnermut malittarisassat atortinneqarniassammata nakkutilliisoqalissasoq Dominicami ministeriunerup oqaatigaa. Kigutilissuit tikeraanit suli naloqatigineqarsinnaassapput umiatsiamiillu alapernaaffigineqarsinnaassallutik. Amerlassusiilli aamma killilersorneqalissapput. Taava Dominicami kigutilissuarnik eqqissisimatitsivimmit allaanerulluinnartumut saassaagut. Sammilikkagummi tassa piniartut aalisartullu ullumi novembarip 15-ianni ullorsiortut arfernik ilaatigut piniagaqartuupput. Aalisartut piniartullu ullorsiorneranni nunarput tamakkerlugu assigiinngitsunik pisoqarlunilu ileqqoqartoqarpoq. Naalagiaqatigiinneq maani Nuummi sumiiffinni allani sulli ileqquulersimalluni. Nuummi sila angalaarfissaqqikkaluaqisoq aalisartut piniartullu naalagiaqatigiinniarlutik oqaluffimmut isaapput. Inuutissarsiut imaannaanngitsoq naammagittarlusi inuutissarsiutigaarsi. Aalisartut piniartullu pisarnertik malillugu Nuummi sinerissallu ilaanni ullormi uani katinngassisaarlutik naalagiaqatigiipput. Naalagiarneq imminut isumalerujussuuvoq. Aamma soorlu palasit oqaaseqaatai kimittuut ersarissut. Aammalu pissatsinnartumik misigititsisarput naalagiareernermi kingorna aamma taanna unnersiutigineqartuartarpoq naalagiaqatigiinnermi aamma innuttaasut peqataasarnermik. Taannalu pingaartittuaannagariarput Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianinngaanniit. Nammineq ilissi nunarpullu inuilu peqartinniarlugit suleruluttuarpusi. Aalisartut piniartullu nuannarisarpakka uanga. Imaannaanngitsumik inuutissarsiuteqartut ilungersornartumik ilaanni naammagittarnerujorujussuarmik pillit taava soorluuna siumoortumik nalunngereeraat aap silarsuaq anorisioriarluni aamma qatsortarpoq aamma inuuneq taamaappoq. Naalagiaqatigiinnerup kingorna ileqqoq malillugu oqaluffiup silataani imaani ajunaarsimasut eqqaaniarlugit kransiliisoqartarpoq. Aalisarnermi piniarnermillu inuutissarsiuteqartut aamma imaatigut ajunaarsimasut ataqqiniarlugit ilaqutaallu misiginneqatigiinnermik takutitsinissaq siunertaralugu taamatut novembarip 15-ianni Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiata una pilersinnikuuaa eqqaassutissaq. Imarsuaq peqqarniissinnaasartoq tunisisoq aamma tigusisinnaasoq sapiissuseqarlusi angallavigaarsi. Ukioq manna aalisartut piniartullu ajunaarsimasut eqqaaniarneqarput. Tassa aasaq manna aalisartut marluk bunkernerserlutik saarullinniarlutik Nuup tungaanukartillutik tassani ajunaarput. Aammalu una qanittukkut aamma taakku ajunaartut avannaani aamma taakku ilannguppagut aamma taamatullu ilaqutaasut misiginneqatiginiarlugit. Inuunerup nalunartorujuusoq anersaarnermiik anersaarnermik allanngorsinnaasoq. Uummatitsigut misiginneqatigingaarpakka taakkua eqqaaneqartut avannaani aalisartunnguit ajunaartut. Ullaakkut iterput soorlu immaqa timmiaarannguaq qarlortoq unnukkut sunaaffa nipaarussinnaasoq. Inuuneq taamaappoq. Ikinngutit. Qujan. Naalagiaqatigiittarnermi palasip oqalugiutai puigorneqarneq ajorput. Soorlu taakku oqaatigineqartut soorlu ullut makku pisfiit pisimasut taavalu anersaakkut palasimiit nukittorsarneqarneq pinngitsoorani arlaatigut angalaalernermi assut eqqaallattaagassaassapput. Ilannguagut akornatsinniittut uummammioraluit ullorsiorluarnissassinnik kissaappasi. Maanngaanniillu Qanoruumiit aalisartut piniartullu nunatsinni ullorsiortut tamaasa pilluaqquagut. Aalisartuugaanni piniartuugaanniluunniit pingaaruteqarluinnartut ilagaat silasiornissaq. Taamaammat tassuuna DMI-p nunatsinni silap qanoq innissaanik ilimasaarutaa Josephine Rasmussenip saqqummiussassaanut malinnaassalluni isumassarsiatsialaassaaq. Unnussiorluarisi.